Selamat tahun baru man banta kerina kekelengen ni Dibata i japa pe kita ringan. Terpuji Tuhan si enggo naruhken kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. E maka meriah kal ukurta, sope lenga sialoken kata Dibata sekalenda, mari sipebulat ukurta ertoto kita. O Tuhan Dibata si erdaulat erkuasa si ngkelengi kami tep-tep warina. Ngataken bujur kami, Tuhan, sebab tuhu-tuhu keleng ateNdu igejapken kami. E maka sekalenda Bapa iorati kami me kerna rahasia kataNdu, ajari dingen pengasup kami makeken kuasa Kesah Si Badia lako ngangkai kerna kataNdu enda, Bapa. Bage pe kerina kami tetap ngasup ndalankenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Bapa, kami kerina enggo sikap mbegikenca. I bas Kristus Jesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Dibata, si jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda tersurat i bas Efesus bindu si pemena ayat si peteluken seh ayat 14. Efesus bindu 1 ayat 3 seh ayat 14. Iogeken kami man banta kerina. Pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Terpujilah Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus enggo kita itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata, si ikusekenNa man banta seh eriba-iba. Alu dem kepentarenNa dingen pengertinNa, rikutken sura-suraNa ipetangkasNa man banta sura-suraNa si terligen, si enggo kin itetapkenNa guna isehkenNa arah Kristus. Rencana Dibata si isehkenNa kenca seh paksana e, e me guna mpersadaken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, gelah Kristus jadi kepalana. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sabap Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. Bage pe kerna kam, asum ibegindu berita si tuhu-tuhu, Berita Si Meriah si maba keselamaten man bandu, tek kam man Kristus, janah itamaken Dibata cap i bas kam, tandana kam sikerajangenNa, alu mereken Kesah Si Badia si enggo ipadankenNa. Kesah e me jadi jaminen, maka sialoken me kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa. Kesah e pe jadi jaminen man banta maka la banci lang idungi Dibata dahinNa guna nebusi kita, kalak si enggo jadi sikerajangenNa. Terpuji dingen ermulialah Dibata. Terjeng jenda si jadi bahan renungen tah pe man oratenta bas paksa wari enda. Kekelengen ni Dibata, nterem kal nge situhuna kita manusia, ermeriah ukur kal kita, dikune sialoken pemere Dibata si berwujud nyata. Umpamana, sialoken rejeki, sialoken menda kesehaten, i bas perjabunta kita jumpa tuah, i bas sura-suranta si nguda-nguda anak perana jumpa jodoh, sukses masa depannya. Kekelengen ni Dibata, metek nge kita. Adi Dibata si sembah kita e, ngasup mereken terbelinen, ngasup mereken lebihen asangken si niarapken kita. Si erbahanca malem tuhu ateta. Metek nge kita e. Gua kira-kira, metek nge kita e, maka Dibata si sembah kita enda ngasup mereken kerinana lebihen asangken si enggo isura-suraken kita. Kai kin pemere Dibata e? Si terbelinen e, pemerena e mekap erbage pemere pertendin. Adi siorati kita ndai bas surat Epesus, man perpulungen Epesus, enda surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus, enda nuriken kerna latar belakang erbage-bage si banci mpeturah perpecahen. Situasi paksa si e, lit kelompok kalak Jahudi, lit kelompok si labo kalak Jahudi. Paksa si e mbar dahin meritaken Berita Si Meriah nandangi kalak si labo Jahudi. E makana maju tuhu, pesat tuhu perkembangan perberita si meriah i bas paksa si e. Seh makana kalak si labo Jahudi pe nterem reh ku perpulungen. I bas nterem reh ku perpulungen, ai turah me enda bibit perpecahen, turah me enda bena-bena perpecahen. Kai e si erbahanca? Si erbahanca e erkite-kiteken kalak Jahudi ngatakenca maka kami me kalak Kristen si tuhu-tuhuna kal. Maka kalak Jahudi ngatakenca bahwa ia me kalak Kristen yang original, asli. Sebab Kristus keturunan Jahudi, Jesus e keturunan Jahudi, kalak Jahudi. E makana kalak si labo Jahudi pe erpengakuan, "Oke, kami kelompok si la terikat ras undang-undang," nina. E makana perbedaan latar belakang enda mau tidak mau mengangkat ke permukaan perbedaan-perbedaan e, seh maka terjadilah perpecahan. Jenari kekelengen Tuhan, erkiteken si enda me situasi e ndai, maka surat Epesus enda, surat man perpulungen Epesus enda, isuratken alu tujun. Gunana kai? Mpetangkas kerna pentingna kinirsadan kerina tinepa Dibata. Subuk i doni, bage pe si i Surga. Jadi petangkasna i je, kerna pentingna kinirsadan kerina tinepa Dibata. Sebab kai? Kristus tetap si jadi kepalana. E makana, adi arah temanta ndai ercakap kita erbage pemere pertendin, e pe situhuna dah kam enggo sigejapken nai-nai nari. Sope lenga pe doni enda ijadiken, enggo irencanaken, enggo ipilih Dibata kita enda jadi sikerajangenNa. Me bage. Engkai kapndu maka ipilihNa kita jadi sikerajangenNa erkiteken persadanta ras Kristus Jesus? Si enggo tuhu-tuhu mulahi kita i bas iketen dosa, i bas kuasa dosa, i bas ketertindasan dosa. Jenari iberekenNa ka kita enda nggeluhken kegeluhenta alu badia, alu pengarak-ngarak Kesah Si Badia si enggo ibereken kempak kita. Enda me iberekenNa erkite-kiteken keleng kel ateNa kita. Seh makana pengarapenNa i bas kita enggo ngaloken Kesah Si Badia e si ngasup ngajari ngarak-ngarak janahna si ngasup mereken kepentaren man banta lako ndalani kegeluhenta enda alu badia. E me si jadi ketedehen ate Dibata, e me si jadi nuate si sehken i bas kegeluhenta sekalenda ku tahun si rehna. Enda me pertendin si erbahanca tenang pusuhta. E makana, percaya atau tidak percaya, tek nge kam, Dibatanta e ngasup mereken terbelinen asangken kai si enggo isuraken kita. Kesura-sura kebayaken, kesehaten, ras si deban. Tuhan Allah ngasup mereken lebihen asangken si e. Kai e? E me kap pemere pertendin. Si gargari, kai kin nge pemere pertendin? Pemere pertendin memang tidak terlihat bentuknya. Tapi tuhu-tuhu terasa tenang dalam hati kita. Bage. La gia idah adi mereken kemalemen ate man banta. La gia berbentuk adi tuhu-tuhu ngasup mabai kita ku kegeluhen si terulin. Kai e? Pertama kal, kita enggo ipilihNa jadi sikerajangenNa. E hal si luar biasa kal, si perlu siinget kekelengen ni Dibata. Kita ini orang-orang pilihan Tuhan. E makana, si peduaken, enca enggo kita ipilihna, kita dibebaskan dari ikatan dosa. Manusia si enggo terlilit i bas dosa, enggo terikat i bas kuasa dosa, harus enda banci pulah dikune lit si mulahisa. Tapi manusia e jine la ngasup membebasken dirina arah dosa. Sekatan, Kristus Jesus si enggo ngendesken dirina i bas kematen guna nebusi kerina dosa manusia. E makana, pemere pertendin si nibereken Tuhan adalah pembebasan i bas kuasa dosa nari nandangi kita kerina. Si peteluken kekelengen ni Dibata, pemere pertendin si hebat luar biasa si nibereken Tuhan man banta, berekenna kap Kesah Si Badia man banta. Berekenna Kesah Si Badia man bangku ras man bandu. Janah Kesah Si Badia e si ngajari kita tuhu-tuhu nggeluhken kegeluhenta enda alu badia. Engkai kapndu perlu kita nggeluhken kegeluhenta alu badia? Guna kemulian Tuhan Dibata. E makana kekelengen Tuhan, kuh kal nge enda pemere Dibata man banta. Pemere pasu-pasu si banci iidah kita sedekah enda sialoken kita, janah pasu-pasu pemere pertendin si nibereken Tuhan man banta. E makana i bas tahun si mbaru enda kekelengen ni Dibata, tuhu melala denga kal nge sura-suranta si lenga tersehi, me bage kado. Melala denga kal target hidup, cita-cita si lenga banci tersehi. Labo dalih. Labo dalih. Tetap bersabar, berdoa, bekerja. Labo dalih, tetap erpengarapen man Tuhan. Me bage. Janah tetap si inget. Ha, inget ya. Maka pemere pertendin si enggo sialoken i bas Dibata nari, e pe erbahanca maka kita enda hidup dengan tenang. Bage. La menjamini kekayaan e erbahanca pertunduhta ntabeh. La menjamini gelar atau nama baik kita erbahanca nterem temanta, nterem si rate keleng. E la menjamini. Tapi si menjamini ketenangan geluhta, e me kap pemere si enggo ibereken Tuhan man banta. Pemere pertendin, malem pusuhta, tenang tendinta. Amin gia pe erbage-bage kal nge sura-suranta, ya, katakenlah, mbue target si man sehenken bas tep-tep jabu. Tapi tetap ersada arihta, sikeleng-kelengen kita. Bage. Adi nina ndai mungkin perlu sioge kal nge kari dah kam adi sebagai ayat perbandingen i bas 1 Kronika pasal 16 ayat 10, "Meriahlah ateta sebab kita sikerajangenNa, ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia." Ertina kekelengen Tuhan, marilah kita bersukacita sebab kita enda sikerajangen Dibata. Ola kita bersukacita karena kita adalah kepunyaan dunia. Atau ola kita bersukacita lebih hebat ketika kita punya kuasa di dunia. Tapi panganlah kita ermeriah ukur sebab kita enda sikerajangen Dibata. Si peduaken, si jadi teks perbandingen pe bas Jeremia pasal 31 ayat 7 seh ayat 14. I je iturikenna me kerna keriahen ukur e erbahanca kita ngasup ngalaken kerina kegeluhenta. Sebab lit i je Tuhan si ngkelengi kita. Si nalihken kecedan ate e jadi keriahen. Si ngasup nalihken kepiceten e jadi kesenangen. E makana kekelengen ni Dibata i japa pe kita ringan. Selamat tahun baru. Tahun si mbaru enda mbabai perukurenta semakin baru. Seh makana la kita terikat dengan kuasa doni, la kita terikat dengan kenyamanan dunia, tapi tetaplah si inget tuhu-tuhu kenyamanan e si nibereken Tuhan man banta. Si erbahanca kita ngasup tuhu-tuhu mbabai kegeluhenta. Amin gia pe situasi COVID-19 enda, tenang kita. Tenang kita, adi enggo tenang kita, ngasup kita ermeriah ukur. Adi enggo ngasup kita ermeriah ukur, la kita mbiar. Ngenen kalak pe lanai tek, me bage. Encana make masker pe mekisat. Ateta la kita kena COVID-19. Tapi prokes kita tidak mau taati. Dah kam berat nge bage. Tapi dikune kita ikut prokes, protokol kesehatan, Janah siinget tuhu bahwa kita sikerajangen Tuhan, bagi sikerajangenta i rumah, kebayakenta me sijaga kalna. Anak-anakta me sijaga kalna. Bage ka me tu Dibata e, ijagana kalna kita. Seh makana, adi enggo kita ngasup tuhu-tuhu nggeluhken alu ketenangen, meriah ukurta pe ngasup sicidahken man Tuhan. Adi enggo meriah ukurta, tentu pusuhta enda pe damai. Adi damai, la mbue tangkelen, tidak menguras energi kita berpikir, tidak menguras energi kita karena ketakutan, tapi sukacita, kerinana enda banci ikelola tubuh kita, seh maka meningkat imun tubuhta. Adi enggo meningkat imun tubuhta, me tek kal nge kam, aman terkendali kerina kegeluhenta. Em kap adi sikerajangen Dibata. E maka, selamat man banta yang tetap mengingat dan menjaga diri kita, sebab kita enda sikerajangen Dibata. Ola jadiken perbedaan e jadi perdebatan, tapi jadikenlah perbedaan e jadi kebayaken. Terpuji Tuhan, singkuhi kata enda ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo icecarken Kam rahasia kataNdu man kami, e makana ialoken kami kal me kataNdu e Tuhan, idalanken kami Bapa, seh makana kami kerinana ngasup tuhu-tuhu nginget ras nggejapken pemere pertendin si nibereken Kam. I bas gelar Jesus Kristus ertoto kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat tahun baru, tetap semangat.